Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mudalandira mwaulere, kaperekeni mwaulere. Lero Lamulungu la 11 Pachaka, Ambuye Yesu afuna atikumbutse udindo umene tili nawo m'moyo mwathu. Timalandira zinthu zambiri, tikulandira zinthu zambiri, tidzalandira zinthu zambiri mwa ubwino wa Mulungu. Koma kuti palibe ndi chimodzi chomwe tidalandira because we merit it. Because of that, tikaperekenso mwaulere. Mawu athu oyamba akutikumbutsa kuti tilowe mchipululu, koma polowa mchipululumo tiyang'ane zimene Mulungu achita m'mbuyo, zimene Mulungu akuchita tsopano m'moyo mwathu, zimene zitithandize kumamvera, kumamtumikira ndi kumamkonda. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Exodo kapena kuti kutuluka, mutu wa 19 ndime ya 2 kulekeza 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mrs. Patricia Matatiko kuchokera ku St. Peter Catholic Church, St. Joseph Parish, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu tsiku la lero, salimo number 100, ikutikumbutsa kuti ndife anthu achauta, ndife nkhosa za busa lake. Tizimvera, tizipita kwa iye, ndipo tizichita monga momwe mawu ake amatilamulira. Mawu athu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Roma, mutu wa 5 ndime ya 6 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Mrs. Mese Tondolo kuchokera ku St. Joseph Parish, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyo oyera, mutu wa 9 ndime ya 36 kukamaliza kukafika mutu wa 10 ndime ya 1 kulekeza 8. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tieni abale ndi alongo tisinkhe limodzi. Mawu oyamba. Chauta anatulutsa Israeli ku Igupto. Adatsimikiza kuti adzawayesa anthu ake iwo akamasunga chipangano chake. Mawu a m'buku la Exodo kutuluka. Exodo 19 ndime ya 2 kulekeza 6a. Aisraeli adafika ku chipululu cha Sinai, ndipo adamanga mahema kumeneko pafupi ndi phirilo. Mose adakwera phiri kukakumana ndi Mulungu, ndipo Mulungu adamuyitana m'phirimo namuwuza kuti, mudaona zimene ndidawachitira Aigupto, ndiponso muja ndidakunyamulirani monga mmene mphungu imanyamulira ana ake pa mapiko ake, ndipo ndidakufikitsani kwa ine. Tsono mukamandimvera ndi kusunga chipangano changa, mudzakhala anthu anga pakati pa makamu onse. Pakuti dziko lonse lapansi ndi langa, ndipo inu mudzakhala anthu onditumikira ine ngati ansembe, ndiponso ngati mtundu woyera. Tsono mukawawuze mawu amenewa Aisraeli. Amenewa ndiwo mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri a m'buku loyera. Chauta adatsimikiza kuti amatikonda kwambiri, pakuti pamene tinali ochimwa, Khristu adatifera kuti atiyanjanitse ndi Mulungu.
Mawu a mkalata ya Paulo oyera kwa Aroma mutu 5 ndime ya 6 kulekeza 11. Abale, pa nthawi imene Mulungu adatikonzeratu, Khristu adatifera anthu ochimwafe. Pa nthawiyo tikanali ofoka, n'chapatali kuti munthu afere munthu wina, ngakhale winayo akhale olungama. Kaya kapena munthu angalimbe mtima kufera munthu wabwino. Koma Mulungu adatsimikiza kuti amatikonda kwambiri, pakuti pamene tinali ochimwabe, Khristu adatifera. Popeza kuti imfa yake yatilungamitsa pamaso pa Mulungu tsopano. Makamaka adzatipulumutsanso ndithu ku mkwiyo wa Mulungu. Ife tinali adani a Mulungu, koma imfa ya mwana wake idatiyanjanitsa ndi Mulungu. Makamaka moyo wake udzatipulumutsa ndithu. Koma sipokhapo ayi, timanyadiranso mwa Mulungu chifukwa cha Ambuye athu Yesu Khristu, amene watiyanjanitsa ndi Mulungu tsopano. Amenewa ndiwo mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 9 ndime ya 36 mpaka mutu wa 10 ndime ya 1 kulekeza 8. Pamene Yesu adaona makamu a anthu adawamvera chifundo, chifukwa iwo analolema ndovutika ngati nkhosa zopanda m'busa. Ndipo iye adawuza ophunzira ake kuti zinthu zochulukadi koma ntchito ngochepa. N'chifukwa chake mupemphe mwini zinthu kuti atumize antchito okatuta zinthu zakezo. Yesu adayitana ophunzira ake 12 aja nawapatsa mphamvu zotulutsira ademoni onyansa, ndiponso zochiritsira nthenda zonse za anthu ndi zofoka zawo za mthupi. Atumwi 12 aja mayina awo ndi awa: oyamba ndi Simoni otchedwa Petro, ndi m'bale wake Andreya, Yakobe mwana wa Zebedeyo ndi m'bale wake Yohane, Filipo ndi Bartolomeyo, Tomasi ndi Mateyo okhometsa msonkho, Yakobe mwana wa Alifeyo ndi Tadeyo, Simoni wamgulu la ndale la Aziroti, ndiponso Yudasi Iskarioti amene pambuyo pake adapereka Yesu kwa adani ake. Yesu adatuma anthu 12 amenewa nawalamula kuti musapite kwa anthu a mitundu ina kapena kukalowa m'mudzi wina wa Msamariya ayi, koma makamaka mupite kwa Aisraeli amene ali ngati nkhosa zotayika. Pitani kalalikeni kuti Mulungu ali pafupi kukhazikitsa ufumu wake tsopano. Kachiritseni odwala, kaukitseni akufa, kachiritseni akhate, katulutseni ademoni. Mwalandira mwaulere, perekani mwaulere. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mmene ndimalowa nsembe ndidalandira mphatso zosiyanasiyana, that is chaka cha 2016. Zina nayiwala, zinali mphatso zambiri zabwino. Koma pali mphatso imodzi imene pa nthawiyo imoneka ngati ndinalibe nayo chidwi, koma mpaka pano ndimayisunga chifukwa choti ayini yake sindinafunse kuti ndinena pagulu. Tinali timawu tachidule. Mawu ake analonena kuti analemba pakakhadi kokongola. Anachito printa bwinobwino zokongola zija ndi analilemba dzina langa. Koyamba kutchulidwa Afather, mwalandira mwaulere, kaperekeni mwaulere. Nthawi yonse pamene ndiwerenga mawu amenewa, china chake chimabwera mu mtima mwanga. Ndidalandira mwaulere, ndikapereke mwaulere. Ndidalandira chani, ndipereke chani? Ndiye sanso aliyense mwa inu aone kuti ndidalandira chani, akapereke chani. Tibwera kuthenga wabwino. Lero ndi Lamulungu la 11 Pachaka.
muona kuti milungu inayi yapita tachita zaka zikuluzikulu zotsogozana zimene zimatikonzekeretsa kuti tilowe bwino m'milungu ya pachaka ndi kuyamba utumiki wathu. Mwachitsanzo titamaliza mulunguwo tinachita chaka cha kukwera kwa Ambuye kumwamba, kenaka tinachita chaka cha kutsika kwa Mzimu Woyera, kenaka tinachita chaka cha Utatu Woyera, ndipo mulungu watha timachita chaka cha thupi ndi magazi a Ambuye Yesu. Zonsezi zimatithandiza kuti tilowe bwino mchipululu cha moyo wathu. Izi zikugwirizana mwathunthu ndi mawu athu oyamba pamene tikumva kuti Aisraeli adayenda mpaka kukafika mchipululu. Atafika mchipululu moja chauta poyankhula ndi Mose adawauza kuti mudaona zomwe ndidawachita Aigupto aja ndiponso mmene inu ndidakutetezerani. Mawawa akuyankhulidwa kwa inu ndi ine. Mudaona zomwe ndidachita Aigupto, mudaona zomwe ndidakutetezani zija. Tsopano ndikulamulani kuti mumvere mawu anga, musunge mawu anga, muzaphunzitsa ana anu. Ifenso titachita chaka cha Pasaka, titachita zaka ndanena zija, chaka cha kukwera kwa Ambuye, chaka cha kutsika kwa Mzimu Woyera, chaka cha Utatu Woyera, chaka cha thupi ndi magazi a Ambuye wathu. Tsopano talowa mu nyengo ya pachaka, monganso tikuonera makaka athu apa nsembe ya misa. Talowa kuti tikatani afuna tiyambe kutumikira moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, potengeranso ndi maphunzitso osiyanasiyana amene tawatenga kuchokera pa nyengo ya Pasaka kufikira tikunena pano. Kodi inu ndi ine ndokozeka bwanji kulowa mchipululu chimenechi? Tili ndi zipululu zosiyanasiyana, kapena tinene kuti dzipululu za moyo wathu. Banja lanu litokhala chipululu cha moyo wanu, kuntchito kumene mumapezeka, utumiki umene ndili nawo, moyo umene ndili nawo, malo aliwonse amene ine ndilipo, chitha kukhala chipululu cha moyo wanga. Koma lero Ambuye Yesu akunena kuti polowa mchipululu chimenechi, pounyamula moyo wanga, poinyamula bizinesi yanga, pochita utumiki wanga, ndikumbukire zimene Ambuye chauta adawachita Aisraeli, komanso mmene amanditetezera. Meaning, if I want to progress in life, ndisayiwale kumene ndikuchokera. Ambiri timayiwala kumene tikuchokera. Ineyo ngati wansembe kuti ndifike pamene ndili pano, anthu ambiri mbiri enanso oti sindimatha kuwadziwa ndikukamba pano ali bize kundipempherera. Kodi ndimacheuka nkuyang'ana mbuyo ndikuona zimene anthu ena adandichitira, zimene anthu ena amandichitira. Ena muli pa banja, ena muli pa ntchito chifukwa cha zabwino zokoma zimene anthu ena adakuchitirani. Pandale tisamayiwale kumene tikuchokera. Tinali nkhwapa mwa ulamuliro wa Angerezi, tidayamba kudzilamulira tokha chipani chimodzi, kenaka tayamba kudzilamulira tokha. Koma tikamayang'ana kumene tikuchokera, Mutonse Alliance timayang'ana kumene tikuchokera, tikupanga zimene tinkafuna, tikupanga zimene tinkalonjeza. Ngati tikulephera chifukwa chachani? Ambuye akuti tiyang'ane mbuyo. Timakhala anthu ankharwe, anthu ankhanza, anthu odzikundikira chifukwa timayiwala msanga kumene tikuchokera. Musayiwale zimene ndidawachita Aigupto. Apa Ambuye chauta afuna ationetse kuti nthawi zina mmoyo uno zinthu zidzakhala bwino kwambiri. Things will be good. Tidzakhala anthu opambana, tidzakhala anthu amoyo wabwino, tidzakhala anthu amaubale abwino, tidzakumana ndi kukhutitsidwa, nthawi zina tidzakhala pa mtendere. Koma tisayiwalenso kuti nthawi zina things will not be the same. Betrayals will be there, rejection will be there, illnesses will be there, failure will be there. Kunyazitsidwa kudzakhalapo, kukanidwa kudzakhalapo, matenda usiwa udzakhalapo. Paulo ndi Ambuye chauta adamuwuza kuti ndikukutuma kuti upite ku Yerusalemu mpaka ukafike ku Roma. Chimene ndikudziwa nchonena kuti ndende ndi masautso zikukudikira, koma ndidzakhala nawe. Paulo poona kumene Ambuye amuchotsa, pamene Ambuye amuyika ndi kumene akulowera, anazindikira kuti Mulungu ali naye. Inu ine Mulungu ali nafe, koma lero akutipatsa ntchito yokatumikira pokumbukira kumene tikuchokera. Muthenga wathu wa tsiku la lero tikuona Ambuye Yesu akutuma ophunzira ake, atumwi aja akuatuma, ndipo lamulo lotsiriza limene akuapatsa, mudalandira mwaulere, kaperekeni mwaulere. Ndidalandira mwaulere, ndizipereka mwaulere. Inunso muli ndi zambiri zimene mudalandira, akuti lero tizikazipereka mwaulere. Koma afuna tikapereke chani? Tidzipereke poyamba ife eni, tipereke nthawi yathu, tipereke utumiki wathu, tipereke ma resources athu, chuma chathu. Ambiri pokamba zopereka, we just think of only resources. Kuti tikamba tola tikupereka ndio tatenga ndalama zathu, tatenga mitulo yathu. Ayi, tipereke nthawi yathu kwanzatu. Ena ali pabanja koma sapereka nthawi yawo kwanza wa banja. Ena ali pabanja koma sadzipereka iwo yeni kwanza wa banja. Ena sapereka utumiki koma ali mu mpingo.
lero aliyense apereke mwaulere zimene adalandira. Chifukwa our life is all about receiving and giving and receiving. Tidalandira zambiri, tidalandira moyo, timalandira madalitso ombwembwesera, timalandira kukhululuka, timalandira mtendere, timalandira ufulu, tidalandira zinthu zambiri. Tilinso ndi zambiri zoti tipereke kwa anzathu. Komano kupereka mwa ufulu, modzipereka, ndi lamulo lokhalo limene Ambuye Yesu akuwapatsa ophunzira aja. Ayi. Choyambirira akuwauza kuti ufumu wa Mulungu uli pafupi. The kingdom of God is at hand. Asanafike kwina konse akozati pitani tsono chifukwa ufumu wa Mulungu wayandikira. Inuyo, ineyo, pamene tikutumikira, tizikumbutsana chimenechi. Ufumu wa Mulungu wayandikira. Inde chifukwa choti tidazolowera, Yesu adzabwera, Yesu adzabwera. Koma Ambuye Yesu satopa kutikumbutsa, ufumu wa Mulungu wayandikira. Sitidzakhala pansi pano for good, sitidzakhala moyo for good. Tsiku lina tidzasiya dziko lapansi, tsiku lina Ambuye adzatitana kubwerera kumene tidachokera. Pamene tayimapo mphamvu zimene tili nazozo, chuma chimene tili nachocho, tichigwiritse ntchito moyenerera kuti anthu ena apindule. Kachiwiri akuwauza kuti monga akutiuzira Mateyo, akuwayitana ophunzira aja kuti asanakalalike, asanakachiritse, choyambira akuwauza kuti azikhala naye. Adawayitana kuti azikhala naye. Ambuye Yesu amatiyitana kuti tizikhala naye, kuti tiphunzire kuchokera kwa iyeyo. Izi ndi zimene zinapangitsa kuti iwo aja akhale anthu amtengo wapatali. Ambiri mwa iwo anali osaphunzira, ambiri mwa iwo anali opanda mayina, ambiri mwa iwo anali ofoka. Monga inu ndi ine ambiri tili ofoka, tili opanda mayina, tili osadziwika. Koma chifukwa chonena kuti tizikhala pafupi ndi Mulungu, kapena tikakhala ndi pafupi ndi Mulungu, amatisandutsa kukhala anthu amtengo wapatali. Ambiri tikufuna kukhala anthu amphamvu, ambiri tikufuna kukhala anthu audindo, koma tisanakhale pafupi ndi Ambuye Yesu. Asanauze kuti kaperekeni, asanauze kuti kachiritseni, asanauze kuti katulutseni mizimu yoyipa. Choyambirira akuwauza kuti ndikufuna muzikhala nane, muziphunzira kuchokera kwa ine, muziona mmene ndimapangira. Ndine ofatsa mtima ndodzichepetsa. Inu ndine ngati sitikhala pafupi ndi Ambuye Yesu, okoti tampempha zinthu zotani, zinthuzo tikazilandira tizigwiritsa ntchito molakwika. Nchifukwa chake poyambirira amafuna tione mmene iye amachitira. Chachiwiri atakhala nawo, atauza kuti muzikhala nane, ndipo khapo pamene akuwapatsa power and authority, akuwapatsa mphamvu. Mphamvu ndi chikhulupiriro, mphamvu ndi ubale, mphamvu ndi kudalirana. Ambuye Yesu akuwapatsa mphamvu zija chifukwa wakhulupirira, wakhala naye, ndipo akuona kuti awawo akagwiradi zimene ine ndalamula. Ambiri monga ndanenera timafuna mphamvu, timafuna kutchuka, timafuna ulemerero, tikanalibe machitidwe, tikanalibe mtima ngati wa Yesu Khristu sitinakhale naye. Nchifukwa ambiri timazunza anzathu ndi zabwino zimene Mulungu adatipatsa. Nchifukwa ambiri timagwiritsa ntchito molakwika kuonongerana mbiri. Nchifukwa ambiri timanyada tikanalibe mphamvu yochokera kwa Yesu Khristu. Power without trust tithautero kuti ndi ufiti. Power without task and duty and a sense of duty tithautero kuti ndi manyado chabe. Kenaka akuwalamula kuti musanakafike kwina kulikonse mukayambe mwalalikira Aisraeli amene ali ngati nkhosa zopanda m'busa. Why? Amafuna kuti asanakafike dera lakutali afike kaye ku familiar territories. Tisanalalike mthenga wabwino kwa ena, tisanakambe za kukhululuka kwa ena, tisanakambe za kupatsa kwa ena, tisanauze ena za ubwino wa Mulungu. Ineyo mwini ndiumve ubwino wa Mulungu, ineyo mwini ndiphunzire kaye kukhululuka, ineyo mwini ndiphunzire kaye kuchita kwabwino. Ambiri timalalikira ena za Ambuye Yesu, ambiri timauza ena za ukulu wa Mulungu, koma ife eni sitifuna kuonetsa mmoyo mwathu. Pamene ndikukamba zokhululuka ndiyambe ndine familiar territory, ndiyambire mbanja mwanga. Inde sangasinthe okha, koma at least ndionetse kuti zimene ndikugawana nazo zikuyambira apa. Sitingakakambe za parisha yachitukuko tisanakambe za mphakati wa chitukuko. Sitingakakambe za mphakati wa chitukuko tisanakambe za banja la chitukuko. Sitingakakambe za banja la chitukuko tisadakambe za ine wa mbanja wa chitukuko. Sitingakambe za dziko la chitukuko tisanakambe za mudzi wa chitukuko, za boma la chitukuko. Tiyambire pa familiar territory, ndipo zinthu zija zikhala ngati ine seko zizipita pang'ono zipanga radiate. Koma ambiri timafuna tiyambire patali, pamene pafupi talephera kukwaniritsa.
dzana timapereka chitsanzo cha mafoni kumene tisanakacheze ndi aja timacheza nawo pa WhatsApp akutali aja ali ku UK aja ali ku America aja ali ku Uganda aja amene ali ku South Africa aja tiyambire kaye the familiar territory amene andiyandikira. Alas, ambiri mwa ife timambira far distance kuiwala amene ali pafupi. Mukayambire kulalikira ana a Israeli amene ali ngati nkhosa zopanda m'busa. Potsirizira asanawuze kuti mwalandira mwaulere kaperekeni mwaulere, akuwauza kuti tsono zinthu nzambiri, chichewa chake tu Bible akuti zinthu nzambiri koma achepanda antchito. Kutanthauza kuti munda wa Ambuye silidzafika tsiku lonena kuti ndikusowa choti ndichite ndi utumiki. Aliyense ali ndi zake zoti achite, zinthu nzambiri. Aliyense athopeza kuchina chake kampapari chikiwache kandi pamphakati kandi mu diocese. Aliyense ali ndi china chake choti achite. Koma mukuona nthawi zambiri timachitira nsanje utumiki wa anthu ena, kapena timafuna tifananitse zimene ena akupanga kuti ife tizipanga zomwezi. Aliyense monga amatuzira Paulo adalandira mphatso yakuti zinthu nzambiri. Ena muthu maphunzitsa ana tilitonse, ena titenga gawo la chitukuko, ena kungonena kuti ine ndizisesa pa chechi, ena tinena kuti ine ntchito yanga kukhala basi kumagula mabuku a nyimbo. Aliyense ali ndi china chake choti atha kuchita mu mpingo wa Ambuye. Nchifukwa zimadabwitsa anthu kungokhala Sunday Christians, akhristu apa sabata, ongopita ku misa ndi kubwerako zatha tidzona na wiki ina yake. Ayi, lero tiphunzire kuti zinthu nzambiri. Ndikhale mkhristu wakwaya, mkhristu wachifundo, mkhristu wa legio, kutsogolo kwa dzina loti mkhristu kuzikhala dzina lina lake lopanga extend dzina langa. Zinthu nzambiri achepanda antchito. Timpemphe Mulungu poyamba atipatse antchito ambiri. Komatu antchito amachokera m'makomo mwathu. Chifukwa tili ndi udindo opempherera mabanja abwino. Tapempherere amene adadzipereka kale kuigwira ntchito ya Mulungu yokuti mkatikati mwa kutopa kwawo azipeza consolation, azipeza mtendere mwa Ambuye, kuti ntchitoyo asayirekere panjira, kuti ntchitoyo isawalemetse. Mudalandira mwaulere, kaperekeni mwaulere. Tsiku la lero ndifunso limodzi lokha limene ndikuyenera ndidzifunse. Ndidalandira chiyani ndikupereka chani? Ambuye tithandizeni kukutumikirani mokondwa ndi mphatso zimene mudatipatsa. Tisasirire mphatso za ena, tigwiritse ntchito zimene mudatisungitsa popindulira mpingo onse. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. You know